Polísia Nasionál Timor-Leste, PNTL, Komandu Munisípiu Likisá, kaptura suspeitu na'in-tolu ne'ebé lori tama kilat ho marka Salp Tiger, hamutuk 21 ho ilegál fronteira Motain. Superintendente António da Luz, portavós PNTL, informa Servisu Kriminál ho Seksaun Realidade iha Komandu Munisípiu Likisá kaptura suspeitu na'in-tolu ho inisiál ZMP, AAPM no MB, ho evidénsia hanesan motór rua ho kilat manu marka Salp Tiger, hamutuk 21, ne'ebé sira hatama ilegál iha fronteira Motain iha loron 17 fulan Jullu tinan 2023. No agora daudaun Polísia Investigasaun Munisípiu Likisá halo hela prosesu identifikasaun, molok submete ba prosesu investigasaun kontinuasaun iha Ministériu Públiku. Investigasaun Kriminál ho Seksaun RIL Munisípiu Likisá kaptura ema na'in-tolu ho evidénsia mak hanesan tuirmai: motór rua ho kilat manu 21, ne'ebé sira hatama ilegál iha dia 17 de julho 2023, oras tuku 11 liu minutu 41 kalan. Ekipa halo hela patrullamentu hamutuk iha área Maumeta laran ho ekipa simu kontatu hosi komandante munisípiu katak iha fatin Kaimeu, Datu Likisá nian, hosi membru SIP na'in ida prende hela suspeitu lori sasán kontrabandu. Hanesan ohin ha'u mensiona ona, katak sira na'in-tolu lori sasán ilegál hanesan kilat manu, ne'ebé ho marka Salp Tiger. Suspeitu na'in-tolu ne'e ho inisiál ZPM, ZMP, AAPM ho MB, ne'ebé sira na'in-tolu maka hatama sasán ilegál ne'e. Ne'ebé agora daudaun investigasaun munisípiu Dili halo ona prosesu, halo identifikasaun, hodi munisípiu Likisá ne'e halo ona prosesu identifikasaun, hodi submete ba prosesu kontinuasaun ba iha Ministériu Públiku. Entretantu, Komandante Munisípiu Likisá, Superintendente Umbelina Soares, rekoñese kazu refere daudaun ne'e halo hela prosesu investigasaun iha Munisípiu Likisá, tanba sasán hirak ne'e sira hatama ne'e kontrabandu no kontra lei. Katak ida-ne'e sensitivu tebetebes, entaun ohin orientasaun Sua Exelénsia Komandante Jerál nian mai iha ne'e para hodi husi portavós polísia nian fó sai ba iha públiku katak ida-ne'e sasán ida ne'ebé maka kontrabandu no kontra lei. Tanba ida-ne'e mak lori mai fó sai ba públiku para hotu ita-nia sosiedade bele hatene katak ida-ne'e kontrabandu. Komandu Likisá. Reportajen Melania Conceição, Shirley Araújo, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.